Cuman satu orang aja ya. Berani amat loh pak. Senjata dong please. Oke, nice. Langsung OTW ke musuh nih guys. Dapat shotgun lagi. Coba cek di mana tadi musuhnya, di atas ya. Nah, coba cek di petik emasnya dulu. Di box ini siapa tahu dia lompat. Nggak ada. Ayo OTW atas mamang. Pak lu di mana pak? Mendingan serahin diri aja. Anjay, serahin dirimu aja. Ya Allah, buset dah, susah kali ngomongnya. Gimana bapak ini ngopingnya? Oh tuh di bawah tuh, di kes merah tuh. 2 orang kayaknya. Gas memang PW dong. Push kill nih, bukan push rangket. Bukan push. Mati lu mamang. Lu sih ngapain ngeting di sini coba? Cari mati lu. 2 kan knock kan? Temannya mana nih 2 lagi? Langsung diin aja dah. Gila ini kan jarak 32 loh. Shotgun sama MP40. Gak ada gitu kayak MP40 kesayanganku. Tapi ilmu shotgun gak bakal hilang. Bang Google shotgun. Anjay, si abang jamsut katanya. Sebentar ya. Please dong, MP40. Ya ini shotgun lagi nih. Komik turunnya ya. Mana senjata bang? Nah itu temannya tuh. Itu temannya tuh di atas tuh. Ntar gue stop. Jongkok. Nice. Sepala tuh. Pecah pak. Palanya pak. TW-in dah. Oh di balik sutar satu tuh. 1 orang tuh. Ngapain ngintip-ngintip? Bapak. Nyawa lu empuk loh. Kepalamu tuh ibarat ngomong-ngomong loh. Anjay. Mana teman-teman? Ya Allah ini dia. Mati dong. Mau kemana lu pak? Sini pak, sini pak. Iya. Bapak ini. Ngapain tuh pak naik-naik bukit? Ini bukit ada penjaganya pak. Serem-serem. Tegap-tegap badannya kayak Pinocchio tuh. Anjay. Ya MP40 dong, mantap jiwa. OTW-in lah. Ya gua nyusul lewat zipline juga. Lu ngapain dari bawah bang Snoopy? Di bawah banyak ranjau. Nggak bisa nolongin nanti kalau kenok. Kenok nggak tuh? Dibilangin nggak percaya juga dari atas tadi mang. Kan nggak bisa nge-reflect gitu kalau dari bawah. Mamanya sih bisa diganggu mang Snoopy. Ada orang tuh di belakang tuh. Itu ngapain bapak itu ngintip-ngintip? Ya Allah, kepala dong. Nice. Langsung di-OTW-in mamang. Bapak kasih kepala itu jangan lihat saya pak, bahaya pak. Senjata saya ini punya mata 12 pak, bukan mata 6 lagi atau 2. Bapak ini kaya betul ya, banyak ngekip. Kasih 4, kasih 2. Full shotgun tuh.
TW-in lah yang ngintip tadi, yang di pick. Gimana tadi? Nggak langsung ke pick aja. Coba cek dulu di sini. Tadi di sini dia nampak nembak ya. Tanam yakin apa bapak itu? Kirain jangan mungkin. Lah, itu orang kah? Ngapain bapak itu? Ya Allah, goyang dong dia, nggak dong kopsut. TW di pick di apa namanya? Garasi ada musuh tuh. Satu orang lihatnya. Nah, langsung gue TW-in aja deh. Assalamualaikum mamang, apakah di sana? Ya Allah, ngapain ngerumpi dong? Kenok satu. Ih, bapak ini jago, jangan juga dia. Ngapain bapak? Ya Allah, bisa bener dah. Mati lu pak. Rata. Luar doang. Ini ada medkit nih. Aku pakai groza lah. Di bawah juga, di dalam ada juga ada loadingan ini. Nah juga pak, masih medkit ganti. Nggak ada sih. Gua pakai shotgun aja lah. Nggak ada pelurunya sih. Langsung OTW aja. Medkitan dulu dah. Banyak mayat ternyata di sini ya. Awas no danger. Termati kenok, sayang press lagi. Udah dilootin semua di sini. Lewat jipan aja dah. Itu apakah ada orang di sana? Ya langsung turun aja di sini. Itu gawal tuh. Kita dulu. Tasnya cantik amat ya pak. Kayak boneka India. Oh sih kayaknya banyak musuh. Ya Allah, apakah ilmu shotgun masih ada? Apakah skill shotgunku masih ada? Apakah skill M104 masih ada? Kita tes aja namanya. Ada berapa musuh tuh? Ya Allah, matinya kena landman gak tuh? OTW ini. Berapa orang sih? Ya. Ada mobil monster tuh. Gila. Oh, ada yang datang. Satu lagi. Kenok dua. Ya Allah, ini nembakin apa lagi di belakang? Taunya main bokong lu pak. OTW-in mati lu pak. Nah. Ya Allah, kebel kali ya badannya. Ya Allah, sampah dong Pinocchio anjay. Tapi kok rata tuh hampir. Baru muncul 8. Targetnya 20. Anjir. Langsung OTW terus cari musuh. Bosan lama-lama gitu. Yang dilihatin muka Pinocchio. Ayo bapak-bapak, ibu-ibu,
tunjukin wujud kalian kalau kalian ada di sini. Kami sang pemburu iblis siap memusnahkan anda dari permukaan permukaan konsinok ini ya. Aku pengen MP40 lah. Mau balik lagi nggak tuh ke pit. Awas, hati-hati lineman depan. Danger dong, please. Nice. Langsung aja kita OTW ke mana nih? Apa tuh? Stop. Pakai stok baru lincah kita. OTW lebih lincah lagi. Kedua ini musiknya Why We Lost ya. Itu di dalam, lihat di dalam ada ini kan. Es kepal. Itu lihat. Itu warna kuning es kepal lagi nyala itu. Siap. Banyak bener dangernya. Baru danger lagi. Ini es kepal ada dua nih. Gua juga ada dua. Ini guys, sok bahasa ini ya, bahasa kota ya. Padahal juga orang kampung, streaming aja lag soalnya HP-nya kayak apa ya, HP cherry. Please lah danger, jangan bunuh aku. Memang orang berkata mitos, tapi aku tidak percaya mitos karena aku udah pernah ngalamin aja. Auto kenok ada musuh juga langsung ditampah. Gila tuh. Ini mobil ngapain? Sekali lagi mati. Ya Allah mamang. Ini auto konten nih bujang. Ini loh di atas nih loh. Jauh kali nabraknya, bisa sampai atas itu. Es kepal mana? Ya, nice. Bunuh. Itu ngelempar bom gak? Gak apa-apa. Udah mati ya. Aku ditabraknya mau yang tinggi ke angkasa dan akhirnya nyangkut di atas hutan. Nggak sial deh. Kayaknya sedikit lagi hancur loh mobil. Aku pertahanin rupanya itu juga. Sengaja memang nggak pasang es kepal. 4 kali scoop. Pakai MP40 gitu. Lihat dahe perjuan nih. Di atas kelihatannya ada musuh. Ada berapa orang? Oh lagi di bawah itu ya, di tenda ya? Tenda bawah ya? Iya. Iya ada tuh. Nah itu palanya muncul, palanya muncul tuh. Mati lo. Headshot enggak tuh? Ya itu kawannya anjing. Kawannya, itu temennya nih. Mati lo. Itu ngapain ya pem bom kan? Tembakin juga, nyampan nanti. Berapa orang lagi? Oh, ya. Di atas ya, satu squad lagi. Awas kena bokong dari sebelah kiri. Jaga bokong lo. Ya. Udah OTW ngeplan. Kiri. Nah ini dia nih. Mati lo. Nice.
Goyang nggak tuh, kerjasama yang bagus, ditinggal duo anak RPA auto mikil boya. Digoyangin aja dah. Oke, thank you guys. Itu 11 kan.